Эшерге байланысты Абу-Дабидің ұстанмағандай. Алдымен ислам дінінің мерімділік пен бейбітшілік діні екенін одай еске салып отыруымыз керек. Ислам ешқашан соғыс пен қантөгіске шақырмайды. Ал мына ишер ислам ұғымынан алыс, тіпті исламмен үш қайнаса сорпасы қосылмайды деп айтуға болады. Сондықтан да біз осы экстремизмге жеке және жалпылама түрде ел болып, жұрт болып қарсы шығамыз. Әлем болып та қарсыласып жатырмыз.